Oi, vekpi in ci khawm ziahziah ni le, Topa ompihna, Topa ukna le bang ai ta, Topa tavuan lakna maw, thum vei, lungdam mahmah ei, ci khawm ziahziah ni, Topa ompihna, tuate bang, Topa ukna, tua khit tak ciangin ah, Topa tavuan lakna, hi takah PowerPoint zong suaksak ziahziah in cin, ready hiam? Khat, nih, thum. Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna. Maw, na sia lua khat vei lai maw. Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna. Khat vei lai kei a, na si tengin khat, nih, thum. Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna. Maw, tuna Mangpau tawh ci ngeingai ne guai. The presence of God, the kingdom of God, the providence of God. Maw, khat, nih, thum. The presence of God, the kingdom of God, the providence of God. Tun Topa ompihna ngaih zot un ci la dei, khat vei, khat, nih, thum. Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna, na pulak bangin tua teng nang tung tung ta hen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah dei guai. Na gette kiangah ci o guai. Topan thupha namkim pia ta hen. Vekpi in tu kik ni, lungdam. Tuni-in ah, lamkal ah ciahte zong Topan thupha hong piaksak hen. Bang hiam cih leh zing ciangin ah na sep loh phamawh ahih ciangin ah maw, amau zong live tawh na en ziahziah uh hi a maw. Tua ciahte pen bawlung a lelh man a ciah uh hi peuhmah lo-in ah. Hei! Tutu koi ta khatna bawlung pen? Nashville teng, khut lam phutphut dih ve ung a, Nashville teng. Hei, ka lai sai. A zo teng mah cian hi maw, kei guai Topan thupha pia no. A lai sai. Kha thupha maw, ina, a ciah khinsate Topan thupha hong piaksak hen la, amau zong Topan a omna ciat uah na kem hen la, na ompih hen la, na uk hen la, na makaih hen la, tavuan na la ngiat ta hen. Lungdam ei, inntekte tungah ahi zongin ah, ZCA makaite hi ta leh vekpi tungah lungdam mahmah hi. Topan ah tu ciang hong tonpih bek tham lo-in ah hong makaih in, hong uk in thupha hong pia ahih manin ah, tuni takin ah zong a lamdang suahtakna ngah ngiat ding hi hang maw. In ka lungngaih takteh, tu zingsang nai 3 pawl a khang loin Topan hih message ni maw, Pasian gam le dikna zong masa un cih pen Thuciam Lui tawh zop ding cih khat hong suak ahih manin ah, i vekpi a dingin ah tuni thathak bek tham loin Topa hong pai dong a kikhom tha tawh inn lam zuan kik ding hi hang. Khatna ah, Pasian in ah hong honkhia khin hi, God save me, ka um hi, I believe. Ei mite in hih za ah za a kisang hia guai? Sang. Nihna ah, Pasian kei tawh hong omkhawm hi, God is with me, amah ka muang hi, I trust him. Hih zong za ah za kisang hia? Sang. Thumna, Pasian in kei hong makaih hi, God leads me, ka zui hi, I follow him. Za ah bangzah hi ding, na ngaihsun uh. Nambat lina, Pasian in kei hong uk hi. Ama tungah ka kipum-ap a, a thu ka mang den hi. Za ah bangzah hi ding, nambat lina pen? 10. Nambat ngana, Pasian in ka kisap teng hong sik hi. Za ah bangzah? Za. Tua leh, thupi mah tun, ki-et kik nai ta hi ve. Tua leh bang kisam lian ai ta guai, hih khat, nih, thum, li, nga. Nambat bangzah hi ding? Hih teng lakah kisam na sak penpen uh a nambat in gen dih vua leh, nambat bangzahna? Lina maw. Ok, lina ci ngengai deuh guai. Lina. Tua lian pen tu tunga, mate, ZCA khawmpi ah hih teng hanga Topa in ah ei a thaka new level tawh hong paipih na hi gige. Tu sun bang ai ta guai, i thulu a thei lai teng khut lam. Bang ai ta, na buaina pen? Na lu tungah maw, bang ai ta? Na khe nuai-ah, na lutungah maw bang? Na khe nuai-ah cih maw? Lak kik dih ni guai, tuni tang pai thakte a ding hi se ve. Bang hanga i van giksa i ta? Puapua cihna hi lel lai ve. I tel dek guai. Na khempeuh pen koi-ah om ci ta? Jesu khe nuai-ah om a, ei pen Jesu sungah lam i pai a, Jesu Pasian i ki-uksak tak ciangin na khempeuh pen a nuai-ah om hi. Vekpi-in ah review na en kik ni maw guai. Bang hang hiam cih leh review kikkikna in ah i nuntakna hong nuntakpihsak ding hi. Simkhawm ni guai. Eite a hong itpa, khat, nih, thum. A hong itpa hangin hih thu khempeuh ah bang ai ta? A gualzo pente i hi hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni guai. Tua khit takteh tu sun in ah passport nam nih, khuamial passport le bang ai ta? Khazih i passport. Hihte gel na hi a, na gelte na ci o guai. Khuamial passport bel na ci o. Paita ni. Jesu passport bek zang ding hi hang. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni guai. Tun bang ci ta i ta? Pasian ukna vantung gam, mate, Pasian ukna vantung gam malem na muh nop le bang ci ding? Koi hong pai in ci ta ding? Ka inn hong pai in ci ngiat ding e maw? Tua dek kikhel ngiat ding. Amen. Bang hun hi sese lai ding ta? Nipi ni zingsang kikhop ma hun in hong pai in. Hi zen ai maw? Naupangte tawh kithawi zihzih, ahi zong zite tawh kithawi laitakin ah kamkhum kiza den ding hi. Maitaina kiza den ding hi. Lungnopna kimu den ding hi. Kilemna kimu den ta ding hi. A hangin Pasian i ukna mun hong hi ta ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding. Nang ngiat na ci o guai. Nangin ka pai ciangin vantung gam ka mu ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding. Zahpih cih lo ding ei, vantung gam ci mawngmawng lo ding. Limtak mah ci ding. Khat vei lai. Pasian i ta. Pasian in hong uk le hong puah ding mawk ei maw. Tu. A pen a vantung gam ci mawngmawng lo ding. Khat vei lai. Nangin ka hawh ciangin vantung gam ka mu ding hi. A hangin tua kipanin Pasian ki-uksak ding hang a, Jesu kumpi kipuahsak ding hi hang. Jesu ompihna, Jesu ukna, Jesu tavuan lakna ka inn ah om ding hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. Tua kiphawksakna hi guai. Tua leh tuni-in ah Jehovah Jireh ci leng Topa in hong muah hong sik hi. Jehovah Shalom hi leh bang ta guai? Nopna Pasian. Jehovah Nissi hi leh gualzawhna, matutzawhna hong pia. Tuate bang om lai? Jehovah Rapha, damna. Tuni-in ah khat behlap dih ve. Jehovah Rohi ci khawm ngengai ne guai. Hih tak a mu theite na hehpihna tawh mate simkhawm pak leng hih pen kua phuah hiam cih leh Mizmor LaDavid ci-in ah David i phuah ngiat. Late khempeuh David i phuah zenzen lo hi maw? Hih tak ah a ki-at ngiat maw? Hih tak ah bang na ci hiam cih leh Jehovah ahih kei leh Adonai Rohi ci-in ah Topa pen tuu banga hong cing. Thum vei ci ni guai, khat, nih, thum. Jehovah Rohi maw, khat, nih, thum. Jehovah Rohi. Khat vei lai. Jehovah Rohi. Khat vei lai. Jehovah Rohi. I za ngei a? Za ngei pha lo. Mate, i ci ngei a? Tun ci. Khat vei lai maw. Tua kipan a i behlap ding pen bang? Jehovah Rohi. Tuni-in ah Pasian gam le dikna zong masa un a cih pen Topa Jesu zong bang na ci, keimah in ah tuucing hoih ka hi hi ci-in ah Johan 10 a gen mah bangin tua pen koi pan hong pai? Hiah Late lai-at David in nidangin ah Yahweh pen kumpi ci-in ah kigen a maw, Thuciam Lui ah. Tua pen Hammurabi lai khawngin ah zong kumpite pen bang tawh kigente hiam cih leh a minamte a cing, a kem, a khoi, a vak, tuucing tawh kigenteh a. Tua Ancient Near Eastern concept pen koi ah kizang hiam cih leh Lai Siangtho ah kizang a. Tuni-in ah Mate 6:33 le Late 23 en to ding hi hang. Mangpau tawh sim ngeingai diam guai. All the students. One, two, three. I can't hear you. A little bit louder. Come on. One, two, three. Alai na siai tun. Ei, nute pate, deihtakin a simkhawm ni nei guai, khat, nih, thum. A ngaih zaw lai na naupangte dem dih ni, khat, nih, thum. Ok, tang nihna en suk lai ni. Next slide. Mangpau in ah. Khangnote, khat, nih, thum. Ok, ei pau in. Tang thumna. Next slide. Bang ai ta? Lot ngah hang maw? One, two, three. Number thumna. Kua min a ding ci ei ta? Ei min a ci hia? I pawlpi min a ci hia? I innkuan min a ci hia? I beh min a ci hia? I nuphal min a ci hia? Nuphal tamte bang. Ei nuphal teng ci pahpah nong in tua zong hoih veve maw? In hih mun santakah tun en to ding hi hang maw? A patna penpen ah bang ai ta? Et kul nawn lo in ah, the Lord is bang ai ta? My shepherd. I neu tung pan a i lot ngai ve. Ahi hang i zang taktak hiam? Tuucingpa i tavuan bel kithei bilbel. Topa'n tuu banga ei hong cing a, hong kem hi. I kisapna teng hong sik hi, hong makaih hi. Tua hi leh tuute tavuan bang hi ding? A tuucingpa aw ngai ding, tuate bang? Zui ding, tuate bang? Thumang ding, tuate bang? Muang ding. Hong zui ua leh, tuucingpa mitsuan den ding. Tuucingpa na mitsuan kei leh bangci ding? Lampial ding, gammang ding. Mitsuan thupi mahmah hi ve. I mitsuan. Mitsuan i cih pen focus maw? Tulaitak bangteng na mu a, na mai lian uh bang na mu a? What do you see? Kei hong mu maw? Kei hong mu teng khut lam. Tun na khut uh na hi ci vo. Na mai uh ah. Kei nong mu lau hia? Mu pian maw? Na naisak tektek uh. Mei na mu lau hia? Mu lai. Na khut uh na naisak lai uh. Bang mu? Hi lai uh. Bang bek mu? Khut bek mu. A hang bang? Na khut le na mit kinai lua. Tua hangin ah i buaina pen bang hiam cih leh, guai haksatna i tuah taktakte thu zong kingen zo kei. A za keite khut lam. A hang pen bang? I buaina nak et lua i cianga, a dang Pasian i liatna a om lo hi lo, Topa hopihna a om lo hi lo. Buai cih tak a i buai takte a tawpna tua buaina in ah ei hong tuam thei. Tua ahih manin ah zana, a masa ni-a, tu suna, tuni a i gen takte, ei pen kua tawh a tukhawm i hiam cih leh, Jesu tawh a tukhawm a, mate, Efesa a lian 2 a neu 6. En tua na sim kha lo, bang bek sim kha, 89 bang, gamtatna pha lo, ci lianin tua bekbek. Hi lo, ei pen kua mit tawh a mu ding? Jesu mit tawh a en ding i cianga. Topan sep la nei hia? Nei lo. Tua na mitsuan na khahsuah lian leh, Jesu na mitsuan nawn kei leh, when you stop focusing on the shepherd, you will get lost. Leitungah Zen ahi ve maw? Tu sun a bang hi ta. I siate Mangpau siam lua cia bang cian. Leitungah ci pen bang ci ta. Leitungah. Lai Siangtho bang pen bang ci. Lai Siangtho. Tua leh leitungah ci ni maw? Leitungah a lungduai pen kua hi ta. Lai Siangtho zong lungduai kiniamkhiat cih pen kua hi ta. Moses ci deuh kai, Mosi, mate. Mosi lungduai pen hi ci Lai Siangtho ki-at. Leadership a zong bang ci, makaih siam hi ci a ki-at ahi ve. A thukim deng khut lang. Leadership ai nak le Mosi hi den kei ding. Tua leh Mosi thupi na sa uh hia? Thupi sa. Tua leh San Tuipi pen Mosi in a ciangkhut a van le bang ci? Kikhen. Suang bang ci ta? Cimphawng a sasa le tui a piang hia? Hi lo. Bang ci ta? Lai Siangtho sunga na lamdangte pen bang tawh kipan? Buaina, mihing i hih theih lohna tawh kipan. Tua ciangah suang pan bang phul? Tui phul hi zen ahi ve hiak huai. Tui phul. Tua khit teh Moses pen Sinai mual tungah kua tawh face to face a kimu? Pasian tawh. Mosi dan na ut uh hia? A ut teng khut lam. Khut lam deuh, khut lam deuh, Mosi dan. Ok. Na gen cio taksin thu maw? Na cio le. Next slide sim ding guai, next slide. Manglai tawh zong khat in hong simsak le ut a kei maw? Den ciangin ah Manglai tawh, nungakte khat ci ni maw? Na pian la microphone khat maw? Hehpihna tawh Aisha te na pian la, ei a dang tengin ah ei lai tawh sim masa ni maw le? Mosi ut teng khut lam lai. Ok. Le maw? Hih mite khempeuh maw? I think we all can read in Zokam first. Khat, nih, thum. Hih mite khempeuh piak ding koi-ah bang ai ta? Sa ngah ding ka hi hiam? Tulaitak pen le bang ci ding? ZCCC ah pai in ngah ding teh. Hi na ngai maw? A hiang tua lai a tua ngam nai lo maw? Khatvei lai, hih mite khempeuh piak ding koi-ah sa ngah ding ka hi hiam? Simkhawm lai ni. Bang hang hiam cihleh ka mai-ah amaute kapin ka nek ding uh sa hong pia in hong ci uh hi. Pasal takpi sa duh a bang ci ta? Kap hi si zen ai ve hi. A mai-ah sia teng bang en leu ci sa duh a kap din kilawm na sa uh hiam? Kua mai-ah kap hi lai ta? Mosi mai-ah sa duh lua ung ci a kap hi ngeungau zen ai ve. Kha mawk koi cih mawk ni. Tua le 14na sim lai ni. Kei guak in hih mite khempeuh bang ci? Ka si zo kei a, kei a dingin bang ci? Tavuan lian lua hi. Mosi in van giksa maw sa lo? Van giksa ai ve. Tun 15na Mosi ut pawl deihtak sim lai ni. 15 sim lai ni, khat, nih, thum. Hih bangin kei hong bawl ding na hih leh ka gentheihna ka kimuh loh nadingin bang ci? Nong hehpih zawh leh bang ci? Thakhatin hong that zaw in a ci hi. Mosi in bang dia thu ngen? A sih nading, Pasian a thah nading thu ngen. Mosi na ut lai uh hia? Ut nawn lo. Ni nan khoi mu lo pi zen maw? He. Tua leh bang dinga Mosi si nuam? He, sa piak ding pen kua tavuan sa kha? Ama tavuan sa kha. Mosi lungkia maw lungkia lo? Lungkia. Mi in amah sat hia? Sat lo, kuaman sat lo. Ama mai-ah kikap hi zaw lai ve. Mosi sa duh lua. Ai a guai. Mosi sa sa pia ve a ci vive mawk ai maw. Pasal pia ve kap ngiang guai mawk sa duh lua. Nupite le phadawm lai a guai. Nupite le uisan zaw deuh ci mai ni. Naupangte zong bang ci? Sa duh. Nupite zong bang ci? Sa duh. Paupite zong bang ci? Sa duh. Kap kei cia tawpna bang ci hua amah si nuam hiau. Ok. Manglai en lai ni maw hi pen. Tuni-in ah Topa'n tawl mahmahna, lungkiatna pawlkhat tuni-in ah Topa'n damsak ding ci hi. Ei bek hi khang. Pasian tawh face to face a a mupa zong tavuan lian kisa hi. Tuni-in ah seppih pawlpi kem siate, i mailam ding ngaihsut takteh i tavuan lian i sa hiam? Nute pate, i tate mailam ding ngaihsut teh tavuan lian i sa hiam? Sia aw, ei sang la Mangpau siam zaw a. Ai a guai. Thu khat va dong leng, Google ah, internet ah tua ci hong ci pahpah hong dawng laklak. Koi cih mawk ding se na maw, taten internet ah hih bang ciang man kei, man kei va ci den kei na ciang maw. Tu naute bang ci ding, nute tawh na kihote phone khoih thei lo ding, kiho ngiat ding. Okay, let's read together. This is Moses, okay? A man of God, but he felt the burden. Simkhawm ni le, where am I to get meat to give to all these people? For they weep before me and say, bang ai ta guai? Simkhawm ni, can we read together? Give us meat that we may eat. 14na. I am not able to carry all these people alone. The burden is too heavy for me. If you will treat me like this, kill me at once, if I find favor in your sight, that I may not see my wretchedness. Wretchedness. Tua le Mosi lungkia maw, lungkia lo? Lungkia. Tua le khat sim lai ni. Deihtaka, ci ni guai. Thu a nget leh guah zu lo. Tua cianga kuan sa pia i ta? Va-ak. Tua khit takteh bang ci leuleu? Nupinu kiangah pai. Kei hong bawl masa uh a cih leh na kipiak masak leh bang ci? Kum thum val sung tawntung bang ci? Tuate a dian na lamdang om in bang ci? Food stamp ngah lawh hi zen ahi maw? Tuate bang ci? Karmel mualah. Karmel mual pai ngei teh khut lang. Na se lua Karmel mualah. Pasian gualzawhna Baal kamsang 450 valte tawh kidem. Thu a nget leh vantung pan bang kia? Meikuang kia, sa teng kangtum zo. Guahzuk nang thu a nget kik leh bang ci? Guahzuk kik. Kua hi ta? Elijah. Tua hi ciangah Thuciam Thak ah zong kua min ki-at? Elijah. Elijah bangah thunget ngah nuamte khut lam. Tu tawm pian ta, pil pian ta. Ok, ok. Khat vei lai. Khat vei lai. Elijah bangah thunget ngah nuamte khut lam. Ok, ok. Tun en leuleu ni maw le. Ka lai. Tuni pen tuak khial pian. Ok, simkhawm ni le. Ahab in maw. Ok. Hong simpih lai uh le, dena. Hong sim ang maw. Nungak ten koi ta. Ahab in Jezebel kiangah Elijah hih khempeuh le namsau tawh a kamsangte khempeuh a thah khitna thu a gen hi. Next. Tua ciangin Jezebel in Elijah kiangah kamtai khat sawlin, zing ciang tu bang hunin amaute na thah bangin nangmah ka hong thah kei tak le pasiante in kei hong dawm kei ta hen, cisak hi. Bang ci ta? Tua Baal kamsangte zawhzawhna pawi a kham khit takteh Jezebel a kici pen kua hi ta guai? Ahab i zi ahi ve, Pasian a um lo. Ahab pen Israelte kumpi hi na. Ahi hang Ahab pen bang ci hiam cih leh a zi a kihta mahmah khat ahih ciangin a min pen Japan min in Jikita. Bang hi ta a min pen? Jikita. A mailam ah Jikita te om dia guai. Ok. Tua le bang na gen hiam cih leh. Tua gen pa zong in te a ci khawng om lai uh cin mawng maw. Tua koi phot lo na. Ka tangval lai khan gen leng ka zi om ai te maw. Ken pawlpi ah ka upate kia bang gen ka hiam cih leh, sia zi nei lecin bang dan na deih a? Zi ka neih takte pen ka cih bangbang mangsak ding. Hi na ngai ve. Ka upate uh zi nei khin a ciah maw na thei khin ke. Tua le sia nang cih bangbang mang kei le nang koi cih ding. Ken ama cih bangbang mang ding. Tun beh a nihna lamdan hih tuak zong maw. Ok, tun pan pai ni la. Ok. Tua hi ziau, innkuan ki-itna pen lamdang lua hiah guai. Papite khut lam ding aw guai. Bangci ding, i zite. Ei cih bangbang bangci ding, mangsak ding. Aman nop kei le bangci ding, en amau cih bangbang mang ni tua pen. Khut bengin kipsak pan. Nupi teng nui tai wa. Ka lai sai, ci vot vot guai. Ok, tua le. Jezebel kiangah a gen le. Mete sia sum. Sia ma niang ini mai ci lian ni. Ok. Tua le i bang a photphot a pai photphot ding guai. Ei takin nuam na sa ke biak e mete. Tua le Jezebel in ah Elijah kiangah hong that ding hing ci-a a gen ahi ve. A mi tawh zong a kimu hi lo. Mi a sawlsawn ahi ve. Maw, text message khat a khah zia. Viber group khat a a khah zia. Pawlpi messenger group a a khah ziau khat ahi ve. Ai kei leh Facebook a live ziau khat. Tua pen kua na lau mahmah ci ta, thumna nong simsak lai diam. Tua ciangin amah lau a kithawi-in a suahtak nadingin paikhia a, Judahte khua Beersheba tungin tua lai-ah nasempa nusia hi. Van pan meikuang kia. Va-akten sa puak. Guah a zuk loh nang thu ngen, Pasian in kum thum val thu guah zusak lo. Guah a zuk nang thu ngen kik, Ahab kumpipa bang thu pian bang ci. Kithawi inla hi lian ahi ve. Tun guah zu ta ding hi ci a gen pa khat. Kua lau tun. Numei khat. Hi lamate numei holsan khat ci lai na ci keu guai kisuang diu. Ok. Lau tun lina. Maw. Simsak lai uh. Ahi hangin amah mah gamlakah ni khat lam pai lai-in poding kung nuai khatah a tu hi. Tua ciangin amah in a sih nading thu ngenin. Bang di thu ngen tai tak guai. Elijah bang na ut uh hia? Hello, hello. Yo, nge, oi, guai. Mawk peuh mah bang di thu ngen ai tak simsak suak lai ve na guai. Phazo hi, tu-in Topa aw, ka nuntakna hong la ta in, bang hang hiam cih leh ka pate sangin kei ka hoihzaw kei hi, a ci hi. Dena thunget ngah. Ei bang bang ci ta. Karmel mual thungetna hiak guai. Tun hih pan bang ci thunget ta. A sih nading thu ngen ta. Bang hanga thu ngen? Kua lau? Numei hi zen ai ve guai. Nupite khut lam dih ve guai. I pasalte zong dop bawl ni. Sikthak ui danin koih kei ni. Elijah mi hangsanpa nangawn lungkia thei hi. Zang eu ngau zen maw. Tua hi ciangah tun hih mun santakah en ni maw. Burn out a cih thu thum gen ding hiang. Tua ciangin amah in a sih nading thu ngen. Bang ci ta? Phazo. Phazo i cih pen Kawlpau bang. Tawbi. It's enough. I don't want to live anymore a ci ve. Hih pen bang kici? Depression hi ta hi ve. A hiak guai, hing nuam nawn lo. Tua ngah ei lamah bang ci ta? Khat bang pen lungkia luan kigui awk. Khat in mu. Uk dan a tuamtuam. Ci mawkmawk uk, uk mana kuamah tua bangah uk mana a kigui awk khat zong om lo maw. Lungkiat mana maw. Uk dan a tuamtuam ci mawkmawk lo ding. Tua hi ciangah phazo. Maw hi ta khatna. A hing nuam lai hia? Hing nuam nawn lo. Nihna bang ci? Enough. Tawbi. A lungkia hi ta hi ve. Ka sepsep hang kimanna om kei. Thumna bang. Ka nuntak nang la in bang hiam cih leh bang ci? Ka pate sangin bang ci? Ka hoih zaw kei hi a cih takte. Mi tawh kiteh maw kiteh lo? Kiteh. Next slide pai ni. Next slide. Hih three dimensions of burnout cihna maw. Tuni eite lakah zong i om leh Topan a thakin ah hong paipih kik ding a, Elijah na nusia lo hi. Moses na nusia lo a, Topa in a tha dim kik a, tua tha tawh ni 40 bang pai bek tham loin ama i next mission ahi Elisha pen aman sathau na nilh zo, na makaih zo, thupha na pia zo. Tua khit takteh vantung pen sikha loin a hing tangin ah Topa in ah kahsak hi. Tuni na thungetna ngah nai kei leh zong lungkia ken, Topa in a hoihzaw geelna nei manin thunget a ngah nai lo hi teh, lungkia ken. Nam thum hong gen ding hing, tu laitakin ah nang koi mun om na hiam? Number one, exhaustion. Exhaustion cih takteh gim kisa, tawl kisa, I have nothing left to give. Maw, nang pawlpi sung bangah hileh worship team ah kihel, nidangah nop na sak mahmah pen tun bang ci, gim kisa ta. He, nidangah ta deih a thu na nget pen tun bang ci, gim kisa ta. Papite bang, maw, a pualam a nasep a kuanteng khut lam dih maw guai. He, a pualam a nasep, maw, a kuante bang. Inn lut ding bang ciangah bang ci, lut pak loin minit 15 bang na mawtaw sungah tu phot e. Inn sung lut pak ngam lo i sen. Tua zah. He. Haksa sa pian kei ta maw. He, tuate nupite zong bang hiam cih leh, zingsang tho bangmah sem nai lo. Khui sa e. I za ngei a guai, tua dan i mu ngei a? Mu ngei hi ta lo, a lauhuaina. Nihna bang hiam cih leh, simsak diam, a Mangpau in cynicism kici maw, tua takah. Detached, tuate bang. Negative and emotionally distanced from people one serves. He, hih bang ahih leh, Sunday school siamah bang na hih leh, nidangah naupangte a it mahmah na hi ve. Tun tua naupangte na muh takteh van gikpi a tuat e. Kawlgam hi leh maw, nuai na om lua sing ci kei ta e. A hiang la nuai lecin bang ci ding, hong kivik dih ta e. He, nidangah naupangte it huai lua ha, ken maw naupang it lua na cih pen tun bang hi ta. Tua naupangte pen hihte mahmah zawngno bang a nu a pa na kem lo hiam cih, a nu a pa nangawn ko phei lai, a pi a pu ko phei lai. Negative mindset hi ta, i tel dia guai. Hih mun san takah buai. Hih exhaustion bang hi leh, I have nothing left to give. Hun zang ding kiseh. Lai Siangtho lemlem lemlem in na sermon ding a thak mu nawn lo. Ahih kei leh na gen hi gen leng hoih ven tawh ci zel. He lem kenteh cih dana gim ta. Praise and worship bang hi leh zong bang ci. Nidanga na worship team te tawh na om pen nuamsa. Tun banga mu, van gik mi a mun, hopian kei mawk e. Tate worship taih ding cih takte zong ut nawn pha lo e. He, van gik a mu. He, this is really a big issue for so many people. You no longer see your church involvement as a blessing, but as a burden. Van gika na muh leh tua pen buaina hi ta. Nidang bang hi leh upa sem teng khut lam deuh guai. He, upa meeting khawng bang na lawp mahmah pen tun bang ci. Upa meeting pai ding cianga ut nawn lo kei. Tua kawmkal ah bang ci, na ciah takte na zi in bang ci lai, no na kikup peuhpeuh hang bang kilamdang a, pai nawn na upa sem nawn na hong ci sawnsawn lai. Tua mun san takah nang buai ta. A thumna bang simsak o. Inefficacy, feeling ineffective, incompetent, and unable to make a meaningful difference. Ka sepsep hang khiatna om kei. Mate, Sunday school siamah bang na hih leh, hihte ka pattah sang uino khat pantah leng lemzawn te ci, ui bang khawi kei pong e. A hang bang kilamdanna mu lo. Dena Elijah zong bang ci. A mite veilua, Pasian ading veilua kisa. Ahi hang tun bang ci, pha zo hi. A lungkia hi mawk ahi ve. Tanu tapate Topa hong piak hi, lungdam kei hek guai. He, naupang i neih lai-a nupite bang pen bang ci, Lungdam maw, lungdam lo? Lungdam lua kisa, ei lamdan hi lo. Ta bang nei bangci pah, man kizai uh. Hi lian a dengdang a nasia mahmah, gil bang hi khiukheu. Pawlkhat pan lemto lai cianga a gila puthuat deng kimu. Phamawh sa lo, nuam lua hi maw. Doctor tungin tha ngal. Sia sia zong na nui hi. Tun banga mu ta. Tun banga mu ta. Van gik pia mate. Aw, ka lai sai ka tate mailam de zong hi teng cia i muh leh tuninah Topan hong nusia lo a, lo nona hong lum nuamsak a, tuidam kiangah Topan paipih dinga ka nuntakna thangdimsak ding hi. Amen. Tua leh Elijah nangawn Pasian a focus khat veivei kiluai thei lai ai leh ei e leh tua munah maw Topa nah nang hong nusia lo hi. Tua leh tuninah tang nihna bang na ci? Koi ah hong paipih ci ta? Lo nona ah hong paipih ci maw? Lo nona hong paipih. Tua khit tak cianginah koi ah? He, lo nona hong lumsak tuidam kiangah. Tua leh tute tavuan pen bang hi ding? Tuucingpa piak tui dawn ding hi mawk ahi ve. Tua leh en bang tui dawn i ta guai? Lai Siangtho Pasian kammal i dawn sang leitung tui tuamtuam kidawn ta. A kidawn takte bang ci? Success. Mi awngmien, mi gualzo i cihte bang hi ding? Sum nei ding, pilna nei ding, tate bang neih le lam nei ding, ai kei leh a sepna khempeuh tangtung ding, khangno makai bang na hih leh bang ci ding, na gen peuhpeuh bang ci ding, khangnote in hong mang ziahziah ding. Sunday school siamah bang ahih leh bang ci ding ta, na pattah peuhpeuh in bang ci ding, hong pil ziahziah ding. Siate bang ka hih leh bang ci ding, pawlpi mite pen khanglo ziahziah ding. Tun khanglo cih thadah bang ci? Tate thungen phoih bang ahih leh, sani ni bangah bang ci, tutna teng thupha pia. Tutung bel mi dimin ci ei, Topa thupha tawh i cih leh, vacation na kipai ngeingai in, i thunget ni na hawm sawnsa zing cianga nipi ni. I thunget i ngah pah loh takteh bang ci? Maw, hih teng a om khak leh tuninah Topan tua ding deih lo a, Topanah pawlpi mi bangzah nei, sumpi bangzah cihte hong en masa lo zaw in, ka tanu, ka tapa, na cihtakna thupi hi. Kei tawh nuamsa khawm ni, hong ci ahih manin, Jesu piak tui dawna, Jesu mit tawh nate mu inah kalsuan ding hanga, i pute Elijah, i kha lamah i pu i pa hi. Amau zong na lungkia thei hi. Bang hun inah tuninah kalsuan kik ding hiam cih en kik lai ni. Ok. Tua leh tun tua dan mah a tuak veve maw? A nuai-ah en suk lai ni. Hih bel dena i etsa maw? Next. Ok, hih takah dena i gen, guahzuk loh nading thu ngen, ngah. Meikuang ngen, ngah. Guahzuk kik nading ngen, ngah. Sih nading ngen, a ngah hia? Ngah lo. I nget khempeuh ngah leng bang ci dei ta, hoih dia? Hoih lo ding, na gette kiang na ci uh guai. Na nget khempeuh na ngah loh Topa thupha hi. Nungakte khut lam, nungakte. Tua nung deuh a pasal hong neihsan pen nang a ding hi lo mah, Topan hepkhiatsak hi zaw hi. Tua tawh lungke nawn kei, a thak Topan a hoih zawng pia lai ding hi. Amen. Kha mi zong ahi zaw, tate bang, six pack a nei. Okay, next slide. Tua leh tun haksatna tuak mahmah khat en lai ni. Vaisah tuak Paul, sanggamte aw, sim dih ni. I vekpi na maw, sim khawm ni leh, khat, nih, thum. Te aw, Asia gam sungah ka thuaknate uh na hong phawkpih ding uh ka deih uh hi. Ka thuakna uh lian lua mahmah ahih manin nuntak zawh nading lametna om lo hi. Tua leh Paul in a thuak hia? Thuak. A kisat hia? Kisat. Thong a kikhum hia? Kikhum. Elijah thong a kikhum hia? Kikhum lo. Mosi thong a kikhum hia? Kikhum lo. A kisat hia? Mosi kisat lo. Tun Paul in thuak mahmah, 9na sim lai ni. A si ding taktak hi ta hang ci-in ka kingaihsun uh hi. Ahi zongin bangci, tua zahin ka thuakna uh pen bangci ta, kote thatang kimuang loin bangci, sihna panin mihingte a hingkiksak bangci, Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi hi. 10na sim lai ni. Tua zahin a lauhuai sih nading panin hong honkhia khin zo a, tua tut bang zong hong honkhia lai ding hi. Tuate bang, mailam hunah zong bang hong honkhia kikkik ding hi, ci-in, tuate bang, ci-in bangci amah ka muang uh hi. Tua leh tun en mi nam thum en ta tuni tak. Mosi, tua nihna bang, Elijah, thumna bang, Paul. Hih teng thum lakah a thuak penpen kua? Paul. A lungkia lo penpen kua? Paul. Mosi ciang tawh kisat hia? Sat lo. Amah mi a vel hi zaw lai maw? Pharaoh kiang pan taikhiatna amah a vel hi zaw lai. Tun a bang cih bekbek pen amah si nuam. Mi i complain-na a zak mun ciah bangci si nuam. Tua hi ciangah Mosi in a buaina pen koi ah koih? A lutungah pua, a ci aw guai, nang zong na ci aw guai. Na nasepna haksa na sak pen a gik lua hi khol kei. Na puak man hi lel hi. Ai a guai, i puak puak man hi lel lai ve maw? Tuni-ah tangvalpa nong pai pak dia. Nang e. A keng pai tu. Ta leh. Tutna nih khawng lau, tutna khat le a dang khat maw dom ding. Dom thei ding. Ok. Pai pak uh kai. Hih pen thupi mahmah ciangin ah tuni-in ah dom ding khat maw. Tutna kibang ciat ci ding. Pai lai, pai lai. Min pen bang hi ta? Muanpi. Muanpi. Sangsang. Sangsang. Muanpi. Sangsang. Kua hat zaw na mu a? Photphot a ci ua, kua hat zaw na mu a? Kua hat zaw na mu a? Muanpi ci siasia na bang ni. Ok. Hih tegel a domsak hi leng maw? Tung a lamto tuak uh. A gik hia? Gik nai lo maw? Ok. Hih ci la peuh. Nai lang khawi le gik dia? Gik ta di tai maw? Ok. Tua leh hat na sak loh zawk, hat lo dia na upmawh zawk ahi hia koi? Tua pen. A hat khia mahmah pen ci dei guai. Ha, na sia e. Ok. Muanpi nang. Hih zong a dom zo lai dia? A dom zo lai dia? No. Bang a dom zo lo ding? Hih zong gik khin. Hih zong gik khin. Ok, tun. Hat pha lo dia na uh pen koi ta? Sang ahi ve maw? Tun hih ka piakte a man kua na pia kik sawn hiam cih leh? Sia Mamang na pia ziau e. Hih, tua leh tun, tu laitak kuan giksa zaw? Muanpi hat zaw na uh pan giksa zaw hi ve. Tun van gik zaw khat pia lai ni. Gik na sa hia? Giksa lo. A hang bang? Ken pua lo. Hi le lai ve te le guai. Tua leh, ci dei, tu laitakin maw, hih tutphah leh hih siksabuai Koi gik zaw? Siksa buai. Pua lo ai cia ni a gik lo hi lel ai. Ite le guai. He, ta dang e cio guai. Na puak limlim leng gik di lel cio guai. He, tun hi bek nangawn pen giksa tai ve guai. He, tun a kidom masiah na puak hi bawk ai ve. Tua le tui thawl khat bek ci de. A gik hia? Gik lo maw? He, hih danin tawi le, nai 3 khawng tawi le bang ci ta ding? A gik dia? Gik ding. Tua le, tu laitak, hih tui thawl le, hih koi gik zaw? Tutphah. Nang a dingin tutphah gik zaw? Tutphah gik zaw maw, tui thawl gik zaw? Oh, tu laitak bel. Tu laitak. Oh, tui thawl. Tu laitak tui thawl gik zaw hi ve. Bang hang? A man pua, bang hang a tutphah gik lo? Pua lo. Hi le lai, i tel dek huai. He, i tel dek huai. He, tua le hih tutphah le hih siksa buai koi gik zaw? A nih a gik. A nih a gik lo. Bang hang? Ken pua lo. Pua lo hi le lai ve. Tun, ngaihsun kik uh. Dena Elijah, Jezebel i kammal bang ci, aman a zak bek hin pua, pua, pua cianga, a tawpna ah dena kong gen, a dang mu nawn lo, na khut bek uh tawh na hih uh ta te bang hi ta. Na khut uh na ci kik uh. A dang na mu thei lau hia? Mu thei nawn loin na buaina bekbek uh mu in ah van gik ping suak e. He, tu na mah dia haksa sa pian ta maw, ling pian ta ci ni. Tua ciah a neng cik nangawn nang sep dinga na puak takte a buai na hi ve. Tua nga Pasian gam le a dikna zong masa un, tua nate hong pia thuah ding a cih takte, tua vanglian kumpipa sep ding pen nang sep sawm lo ding. Amen. Tuucingpa sep ding pen tuuten sep sawm lo ding. Dena Mosi bang hanga van gik? Maw, sa sang dana bang ci ta, Topa, sa duh uh ei, ci-a, a cih bangbang uh a piak phei dih le lai ve. Pasian kiangah. Aman tua hi lo in bang ci, tua sa duh ing a cih khempeuh amah tawh khawlsak ahih ciah a gik hi le lai ve. I tel diam? He, tuni-in ah kei bang pastor sem maw, he, pawlpi mite i kisapna khempeuh pen ken pua leng ni khat zong pua zo lo ding. Ai tuate khempeuh pen ken bang ci ding, kua suan ding? Tuucingpa kiangah paipih ding hang a, tuucingpa in ah bang ci maw, tuucingpa in bang ci, Topa pen tuu bang cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. A thumna bang, ka nuntakna bang ci, thangdimsak maw. Tua verse thumna ah pen a thadim mawkmawk bek hi lo in bang ci, Topa i sungah nefesh ci-in ah, a lungsim, a kha, a pumpi pen a hat ngei bek tham loin, Isaiah a lian 40 sungah gen mah bangin ah, he, tun gim ta hi ve, tawi zo na lo. Khangnote nangawn gimin tawl ding uh hi. Ahi hang Topa muangte bang ci, muvanlai bangin ah bang ci, a tha uh dim kik ding a, amen, dim kik ding a, tai napi tawl lo, lam pai napi gim lo ding uh hi, cih pen tuni-in ah Pasian gam le dikna zong masa i cih takteh i kumpi. He, tun, he, i tel dek huai, na neng khat nangawn puapua leng gik mahmah e. Tun i inn sungah i inn man, i inn bill khawng puapua leng i mai tai zo lai dia? Tai zo nawn lo. I tate mailam ei sep theih loh, tuuten a sep ding pen bang, tuucingpa mitsuan ding, tuucingpa nungzui ding, Pasian gam le dikna zong masa ding. Tua leh ken mi ka khel thei a? Khel thei lo ka hi ve. Kuan khel thei? Pasian. Ken thu gen thei. Tun kei leuleu. Bang hang a, tun a khut a kilamdang e guai, hat mahmah ding na cih pau pen bang ci ta? Bang ci laitak guai? Giksa tai maw, tente bei song tum zo nawn kei kha le laksak ding tai maw. Tua ahih manin Pasian bek i sep theih khat nang khel sawm ken. Datsi zi a khan ding le a khan loh ding pen nang khut sung om hia? Om lo ahi ve. Pasian khut sungah om ahih manin datsi zi a khante heh se lo ding. Aw Topa, nangmah khut sungah om e. I tel le guai. Tua ciang na nengno khat nangawn a pawpaw, a khut haksa sa ta maw. Pe nawn sam kei ni, base tum tai maw. Oi lam maw. A khut laih ta. Tua leh dena Mosi le Elijah a sihnopna a hang i thei ta hia? Bang hang ai ta? Mosi in ah a mi khempeuh i buaina pen kuan phisian sawm. Aman pua. I tel diam? Tun a khut kham ai ve. Kua pia ding? I tuucingpa pia ding. Tuucingpan ka hakkol zangin puak nop hi. Kei tawh ka hakkol kisuan un. Kei kiang pan sin. Tun van gik tai ciah kua pia ding? Jesu i kumpipa pia ding hanga. Ama hong sawl teng bek sem ding hi hang. Ama hong sawl lohpi sem lo ding. Na gen ta ci uh guai. Tuucingpa sep theite pen tuuten sep sawm lo ding. Na gim mahmah leh tuucingpa sep ding khat nang a tuu in a sep sawm hi teh. Khut beng Topa pahtawi siahsiah kik ni maw. Tua hi leh tun Paul uh tung pana sinna maw, Paul uh tung pana sinna nei ding hanga. Tuni-in ah Pasian gam le dikna zong masa i cih pen Pasian sungah vanzang taka pai ding ahi ve. Tun dena i gen muanpi bang hat cita hat dei la vet ahi maw. A hianga tuithawl khat nangawn pen bang cita nai bangzah sungah pua zo hia? Pua zo hia? Pua zo lo. Nupite khut hong lam ni van na vek unah. Na tate thuman ding le thuman loh ding nang khut sawm hia? Om lo ci vo guai. Om lo. Nang hilh thei nai ve. Pongtet ti hi thei nai ve. Thu ngetsak thei. Ong man le ong man loh pen kuan khel thei. Kha Siangtho Pasian in Jesu in ah Pa Pasian kiang ap ding hi hang. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Tuni-in ah khangno makai teng khut lam dih, khangno makai teng. Youth Connect Group khawng a makai teng. Youth Connect Group a mihing pai ding leng pai loh ding nang khut sawm hia? Om lo. Nang bang ci thei? Kha message khak thei. Tate bang teng hi thei? Call thei. Thungetsak thei. A ut ut ding uh game ahi zong, nek le dawn ahi zong hih thei. A lungsim uh na khel thei a? Khel thei lo. Tua a lungsim a kikhel masiah cin nang puapua lecin van pen bang ci ding? Gik lo ding. Gik lo dingin a tawpna ah lungke ding ahih cianga Siama Mang bangin bang ci ding? Pha zo ei, kei ut nawn keng ei cih dong tung thei. A hang bang? En Pasian bek i, vantungpa bek i khel theih pen en bang ci sawm? En khel sawm. Khatna tel diam? Nihna ah Paul uh in bang ci? Ka thuakna uh lian lo mahmah ahih man nuntak zawh nading lampi om lo hi. Dena tuithawl khat zong hi lo hi maw, tuithawl khat sa gik zaw sih nading ci ni. Hih bang ai ta? Siksa buai ve, pawng tampi tak ahi ve. A hiang tuate khempeuh pen bang ci? Ko thatang simkhawm dei guai. Ko thatang kimuang loin bang ci ta, a nihna lai-ah sihna panin misite a hing kiksak Pasian ka muan theih nadingun a piang ahi hi. Tua zahin a lauhuai sihna panin hong honkhia khin zo a. Maw, na khia kik uh. Zong hong honkhia lai ding hi. Khut na beng ziahziah uh. Tate bang, mailam hun ah zong hong honkhia kikkik ding hi. Amen. Ama tungah van gik kisuan lo maw? Suan. Gik a sa hia? Giksa lo. Bang hang giksa lo? Ken pua nawn lo, Jesu in pua. Jesu suan. Tuni a kipanin ah nisim naisimin Topa hong sawlte bek sem ding hang a, Topa in a beisa in ah hong honkhia. Tun zong hong honkhia. Mailam ah zong hong honkhia. A beisa in na lamdang sem a US tung. Tun zong na lamdang semin Topa in na vai vaihawm. Mailam zong Topa in hong vaihawmsak lai ding hi. Ci le cin na van zang ding maw, gik ding? Zang ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Tua ahih manin tutung Pasian gam le a dikna zong masa un i cih takteh, Tuute i tavuan. Next slide ah paisuak lai vet ni maw. No zong ding lai vet no hi takah. No nong nin tak uh te min. Ng seh uan sa mahmah hi mawk ahi ve. Kiukiu vek maw. Na sia lua maw tun. En pak uh. Paul a maw. Hi leh. Simkhawm ni maw. Paul in. Simkhawm ni. Paul in haksatna tampi tuak napi-in tua haksatna pen Khazih hangin tuate tuancil zo a, mun khempeuh, hun khempeuh ah Topa bangci phat zo den hi. Bang tuak, thongkiatna tuak, nihna bang satna tuak, thumna bangci, amah kibawlsia, tembaw kisia, tua khit takte bangci, gilkialna, dangtakna, a hiang tuate khempeuh bangci, ka vah ah ka kial zongin, ka hau ah ka zawng zongin, koi mun, koi mun om ta leng, a lungkim thei dia sinsa ka hi hi. Amen. Hong bangci ta hong thatsak, Khazih hangin. Na khempeuh ka sem thei hi. Ka nawk zo hi, ka sem thei. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hia. Tua hi ciah a haksatnate aman a lutung a pua maw, a khe a sik, a khe a sik a, Topa tungah tua tawh gualzawhna ngah hi. Next slide a pai lai ding hia. Tun en dih ni. Thong sungah a om laitak koi danin na la hiam? Dena bang hi ta, zui va le focus. Nihna meaning na ci va le guai. Meaning khiatna. En dih ni. Sanggamte aw. Sim ni le. Sanggamte aw, kei tunga piang thu in lungdamna thu mai a nawtsak zaw ahihna thu na theih ding uh ka deih hi. Bang hang hiam cihleh Khrih nasem ka hihna hangin thongkia ka hihna thu inncing galkapte a kipan mi khempeuh in a thei uh hi. Tua banah keima thongkiatna hangin hih lai-a a om Khristiante a tamzaw in Topa muanna in nei uh a, lau het loin Pasian thu gen ngamna in nei zaw uh hi. Lungdamna thugen dia pai. Mat tuak. Lungkia maw, lungkia lo? Lungkia lo. A man pua loin bangci, vantung Jesu muhzia tawh na en ahih cianga Pasian phalna om loin hih piang lo ding ahih teh, Topan hih teng hong tuahsakna pen mite in Topa muanna na nei zaw, lau het loin Pasian thugen ngamna in nei zaw ci ahih manin lungkia maw, lungkia lo? Lungkia lo bek tham lo a bangci, hoih zaw lai hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing Jesu sungah cih pen a man na nei hi. Next slide ah pai lai ni. Simkhawm ni, sihna limguam sung, khat, nih, thum. Sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei ding hi. Bang hang hiam cihleh kei tawh nangmah nong omkhawm a, na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Topa tawh a pai laitakin ah sihna limguam sung pai hi. Ahi hangin ah tua laitakin ah gam ui peuh, a dang peuh en en ding maw? Tuucingpa mitsuan ding. Tuucingpa mitsuan hi. Next slide. Ka galte omna mai-ah kei ading sabuai na phahsak hi, an nong lui hi. Ka lu sathau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Next slide. Hoihna le hehpihna in ka khan sung tawntung hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. Tua hileh hih takah tuute tavuan pen bang hiam cihleh a tuucingpa na zui hi. Next slide. Topa pen tuu bang hong cing den ka kumpi ahih manin, keima tavuan in bang, keima thu a gamtat ding hi loin, ama ukna zongin, ama makaihna zui-in, ama tavuan lakna ka muan ding ahi hi. Tua hileh tua zuihna bekbek sia kei ut keng, cih leh nungin ah, ZAC khangnote tawh en pak ni. Next slide. Tuu in bang ci hiam cih leh, the sheep doesn't want to follow the shepherd. Hih tuu in ah ken zui nuam keng ei. Bang hang? Tuucingpa cihcih ka man kul. It's boring. restricting. Tate bang. The sheep think the shepherd's way are not for him. Kei a ding hi kei ci lian e maw. Tua ciang bang ci, aman zui nuam a zui nuam lo. I don't want. I don't want to follow you. It's boring and restricting. Cimtak huai. Next slide. The sheep wants its own freedom. Aman bang ci? I want to be free. I can go where I want and do what I want. Kei lotlotlot in pai nuam ing, zui nuam nawn keng. Kei ut bangbang in pai ning. Hotkhiatna ngah khin ning, vantung tung ning a ci ta. The sheep believes true freedom is doing whatever it wants. Ka ut bangbang sep theihna pen suahtakna hi lo hiam a ci ta. Next slide. The sheep decides where to go instead of the shepherd. My way, anywhere, anytime. It chooses its own path and ignores the shepherd's guidance. Tuucingpa nung zui nuam nawn keng ei. Pasian gam le dikna na cih det kei uh. Tua hehpihna tawh hotkhiatna kingai lel lo maw. Kei thu thut gamta leng zong Pasian maipha ngah pai lo ka maw. Ci-in hong tai sawm a kei thu hi. Next slide. The sheep runs away, excited about it, freedom. The sheep leaves the flock and then the shepherds behind. Tun tuucingpa tawh kisai nawn lo. Pasian gam le dikna zong masa cih khawng kei deihna nial cih khawng kul nawn lo. Hong taikhia ta. Next slide. The sheep loses the shepherd's protection. Alone and afraid, the sheep realizes life without the shepherd is not safe. Oh, pianthak khit takteh ut bangbang a om ding kei. Tuucingpa lo tawh kimang thei. Tun kua tawh kituak? Slide 6. The sheep faces danger. A wolf comes. The sheep is helpless and has nowhere to run. Tuucingpa kiang pan a taikhia, tuucingpa cih a zui lo, a mang lo, a mitsuan lo pen bang hi ta? Kuan nek sawm? Pute tawh kituak hi ta. Satan in bang ci ta? Gu ding, that ding, susia ding, tua hanga piangthak khinsaten Pasian ukna i cihcih maw? Pasian ompihna tawh te bang? Pasian ukna tawh te bang? Pasian tavuan lakna. Maw, Peter zong pen Topa Jesu tawh omkhawm napi in a sungah a ngaihsutna bang ci? Ei, Topa tua bang hi thei lo na cih tak leh, get behind me, Satan. A sung nangawn pan Topa ompihna nangawn sungah tuni-in Topa deih loh teng hawlkhia ding hi hang. Next slide. The shepherd sees and goes after the sheep. The shepherd loves the sheep and leaves the 99 to find it. I will search for my sheep, Ezekiel 34:11. Tuucingpa Ezekiel a genna maw, dena i gen Topa Jesu mah bangin ah honkhia kik hi. 8. The shepherd rescued the sheep. He protects it, carried it home, and cared for its wounds. He rescued me because he delights in me. Tuucingpa zuihna, Pasian gam le dikna zonna, pianthakna ciang tawh kicing loin tuni-in a om takte bang ci? Slide number 9na. The sheep realizes true freedom. True freedom is not doing what I want, but being with the one who loves me and knows what is best for me. With the shepherd, I am safe. With the shepherd, I am truly free. If the Son sets you free, you will be free indeed. Tua ahih manin ah suahtakna taktak i cih pen ei thu a gamtatna hi zenzen loin tuucingpa nungzuihna, Pasian gam le a dikna zon masakna ahi hi. Tua leh zani-a i cihkhop Topa ompihna pan Topa ukna sungah bang na ci? Topa, ka khuak uk in, ka lungsim uk in, ka pumpi hong uk in, ka mit hong uk in, ka innkuan hong uk in. Topa aw, ka khuak tungah thunei pen hi in, ka lungtang tungah thunei pen hi in, ka pumpi tungah thunei pen na hi hi. Topa, ka mit tungah thunei pen na hi hi. Ka neihsa lamsa tungah, innkuan tungah thunei pen na hi hi, na cih leh bang ci ding? Paul bangin a beisa in Topa in hong honkhia hi. Tulaitakin zong hong honkhia hi. Mailamah zong hong honkhia kikkik ding hi. Worship team te hong pai-in ka um hi, Topan sem thei hi. A beisa in zong sem a, tu-in zong semin mailamah zong hong semto lai ding hi ci-in ah, tuni-in ah Elijah bangin ah, aw Topa, kei na tuu hi ing, kei a tawh ka et takteh suahtak nading lampi om kei. Ahi hang tuni-in nang kiangah hong pai ing. Nang i septheihna tungah kinga nuam ing. Innkuan vai tawh kisai leh zong pai in, tuni-in ah ki-ap ding hi hang. Topa in ah bangci hong sem ding, lametna bei ciang i ngaihsut dan a bang kei phial zong Topa in hong sem ding. Mosi mahmah i nuntakna sungah zong van gik hi, Pasian mi hi, i etteh hi. Haksa sa hi. Ahi hang tua tavuan pen bangci, tua sapiak ding pen Topa septheihna a kilatna na hi zaw hi. Elijah nuntakna ah Jezebel kikhel dingin lamen hi. Ahi hang a kikhel lohteh lau-in na tai-in lungkia hi. Tu-in ah Topa bangzah in um, Topa in sem thei hi. Tampi sem khin hi. Hong sem lai ding hi. Topa in sem thei hi. A lamdang sem den hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah a tawpna simkhawm ni maw. Kuamah in to nihna sila hi khawm thei lo a, khat teitei a teel kul hi. Next slide pai lai ni. I Topa in bangci, Topa pen tuu banga hong cingpa cih mah bangin, na nuntak nading uh bang ne dingin bang dawn ding ci ahi a, na pumpi uh adingin bang silh ding ci ahi zongin lunghimawh lua kei un. Na nuntakna pen an sangin thupi zaw, pumpi pen puan sangin thupi zaw hi lo hiam? Next slide. Vana leng vasate ngaihsun dih un. Amaute khaituh lo, an zong la lo, sal sungah zong khol lo napi-in, vantungah om na Pa un tuate a nek ding uh tasamsak lo hi. Tua vasate sangin note manpha zaw tham bek hi lo na hi uh hiam? Next slide ah. Tua dana lunghihmawhna khempeuh vantungah om Pa a nei lote hi a, note in ah Pa nei na hi uh hi. Hihte khempeuh na kisap lo Topa in thei hi. Tuni-in ah pawlpi kem tuucingte zong Topa in na gim na tawlna Mosi bangin, Elijah bangin thei a, Topa in tuni-in ah ama septheihna sungah kei hong ap in ka ta aw. Nute pate zong tua bangmahin i tate mailam ding nang puak kul loin Topa in ah hong puaksak ding a, nungak tangvalte zong nang i future ding depression ngah kul lo, lungkiat kul lo, bangbang a om zongin tuni-in ah 33na i vekpi-in dingto in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zuih theih nadingun thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisapna dangte khempeuh uh zong hong piak thuah veve ding hi. Hehpihna tawh hong zui un. Tua zahin a lauhuai. Tua zahin a lauhuai. Sih nading panin. Sih nading panin. Hong honkhia khin zo a. Hong honkhia khin zo a. Zong hong honkhia lai ding hi. Zong hong honkhia lai ding hi. Mailam hunah zong. Mailam hunah zong. Hong honkhia kikkik ding hi. Hong honkhia kikkik ding hi. Ci-in. Ci-in. Amah ka muang uh hi. Amah ka muang uh hi. Tuni-in ah Pasian gam le dikna i zonna pen Topa Jesu tuu banga hong cingpa in ah na nuntakna thangdimsak nuam a, a bah tuni-in ah thathak tawh inn lam zuan ding hang a, na mitsuan den ding, i mitsuan den ding i tuucingpa hi. Mosi in ah Pasian i sep ding mitsuan kha loin a tavuan a letsak luat tak ciangin haksa sa hi. Nute, tuni-in ah na mailam ding, tate mailam ding na ngaihsut takteh, en la hilh thei nawn lo a na cih leh, na vanpuak tanu tapate keima kong piak hi, keima a hi, kei hong ap in ci kik hi. Tuni-in ah Topa septheihna, lawnna, Topa in a thakin ah khangnote zong tuni-in ka mailam ding ka ngaihsut takteh ka sangkahna ngai zong a tuamtuam na cih leh, tuni-in ah Topa kiangah zuan masa ding hang a, tuni-in a beisa in zong sem khin a, tun zong hong sem hi. Mailam ah zong hong sem lai ding hi ci-in ah, tuni-in ah Paul uh banga bangbang tuak taleng ken pua kei ning, tuucingpa nei ing, bangmah kisam kei ning ci-in ah, a beisa in zong sem, tun zong sem, mailam ah a sep ding lunggulh ing. Topa, na gam le dikna zong bek tham loin, nangma tungah za ah za muanna, nangmah mitsuanna tawh kalsuan nuam cih peuhmah tua laisak sungin a mai hong pai unla, thungetna i nei masa ding a, tua khit tak ciangin ah tuni celebration deihtakin ah diang ziahziah ding i hih manin ah maw, la, Sia Sian makai in ah worship team te hong pai sungin ah hong pai ziahziah un. Lutungah bel khun kinga lo ding, ahi hang a mai-ah Topa in ah tuni-in ah Elijah a lungkiat laitakin ah Topa lawnna thak tawh new level ah kalsuan kik a, muvanlai bangin tha ngah kik hi. Topa kiangah tuni-in ah i vekin ah paikhawm masa ding hi hang. La hong kisak tukin ah Topa na lungsim hong lawn a, Topa a beisa in sem teh, tun zong sem teh, mailam ah zong sem teh, na gam le dikna, Topa ompihna, Topa i ukna, Topa tavuan lakna lunggulh ing a ci peuhmah a mai-ah hong pai un. Hun a tam lo hangin i vekpi-in ah ngen ding hi hang. Praise the Lord. A mai neh lai, mai neh lai, tuni-in ah Topa lawnna a thakin ah Topa thupha hong piaksak ding. Topa nong sem ding, lamen lamen mun ciang, i mai sungah a man zo kei phial zong. Topa nong sem ding, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa nong dong thei. Topa nong sem ding, a hun hong tung leh, bangmah na zo. Topa tawh tuni-in ah ki-apna na Pasian in ah a thakin ah nang lawn ding a, hei, tuni-in ah nang na lung kei Vekpi in mitsi ni tuni-in ah. Moses bangin ah ka vanpuak kikhi, ken pua nawn kei ning. Tuucingpa Topa Jesu in van kipuak gim mite kiang pai un, tawldamna hong pia ning ci ahih manin, Mosi bangin pua nawn kei ning. Ka kumpi Jesu i khe nuai-ah koih nuam ing a cite khut hong lam un. I van kibang lo kha ding hi. I haksatna kibang lo kha ding hi. Thungetna nei ding hi hang a, Topa in ah vanzanna hong pia bek tham loin, tuni a kipanin nuntakna thang dimsak a, thuman lampi ah hong kha bek tham loin, Topa hoihnate mu ding hi. Thu kong ngetsak khit tak ciangin, den ciangin ah i siapa Sia Sen hong phuahsak a hoih Pasian, tuni-ah i mitsuan ding, i tuucingpa mitsuan ding, van le lei khempeuh a bawlpa na mitsuan in. Tuni-in na natna mitsuan ken, na innkuan sung vai mitsuan ken. Tuni-in ah na sang vai, khangnote ka future ding ci-in ah, ahih kei leh tuni-in ah nute pate i nuntakna sungah zong haksa na sak penpen nang puak ding hi lo hi. Elijah bangin ah na Jezebel mitsuan kenla, a vanglian tokhom leitung vantung a bawl Pasian in tuni-in nang tungah na sem ding hi. Topa tuni-in ah hih khutte na mu hi. Aw Topa, nute pate tuni-in ah tate tawh kisai buaina nei khempeuh ahi zongin, mailam hun ading vangik pua khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hih vangik khempeuh nangma i khe nuai-ah kong nga uh hi. Nang a sep lah nei lo a, a beisa in ah tanu tapa pia Pasian in tuni-in ah nang na en a, tua mah bangin ah mailamah zong nangma tavuan ahih manin nangmah Jesu min tawh kong ap uh hi. Nangman hong sem ta in. Aw khangnote, Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pasian gam le dikna zong a hong pai mimal kim ciat na kisap khempeuh Topa in thei ci ahih manin, mailam hun a ka zi ding, ka pasal ding ci a lungkham khempeuh tuni-in ah nangma hopihna thak le tua na kisap lamto Topa in thei a, Pasian gam le dikna nisimin ah zong bek tham loin Topa ki-uksak na hih manin, Topa ompihna, Topa i ukna, Topa tavuan lakna nang tungah hong tung khin zo hi. Jesu min tawh i kipsak hi. Tua mah bangin ah mailam ah pilna zonna hi zongin ah zumvai neite a kipan Topa thupha hong piaksak in. Tuni-in ah pawlpi ah Topa, sia siamahte, upa makaite, WM makaite, Men Fellowship, Mission a kipan, Sunday School, Worship Team te a thakin ah Topa, tuni-in ah Topa nangma kiang pan pai, aw, thathak tawh inn lam zuan ta uh hen. Ka nuntakna thang dimsak a cih mah bangin tua thatimna mitsuan den in ah, vangik a kici mal khat zong a pua nawn lo a, nang suan pahpah in thupha hong piaksak ta in. Aw, ka tate uh ko i vangik dih kei. Aw, ka pawlpi uh ko i vangik dih kei. Nangma pawlpi hi Topa, nangman lam ta in, thupha pia ta in. Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Aw Topa, tuni-in nangma i gam le dikna zong a hong pai mimal kim ciat bek tham loin, inntek pawlpi zong Jesu min tawh thu kong ngetsak uh hi. A lamdang thupha Topa, hih inntek pawlpi le, aw Topa, pawi sim khempeuh ahi zongin ah hih khawmpi sungah nangma gam le dikna a zongte tuni a kipanin ah vanzangsa le nangma i septheihna a lamdangte tawh inn lam zuansak ding Topa lungdam ung. Lungsim damna, pumpi damna, kha damna, taksa damna, daupaina, lawhcinna, Jehovah Rohi, tu bang hong cingpa in ah a kisam khempeuh pia ding na hih manin na min kong phat uh a, Jesu min tawh lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. I van kikoi om ta, i van kikoi om ta. Khe nuai-ah i van kikoi om ta. Khe nuai-ah. Van zang maw zang lo? Zang. I mitsuan ding kua? Pasian. Ei, Topa van ding ready te khut lam. Mosi in ah bang ci ta, van giksa hi. Elijah in van giksa hi. Tua khit takteh Paulu in amau tawh a sang tuak zaw napi in van giksa maw, giksa lo? Giksa lo. Hong zui ua leh, hong thasakpa Khazih hangin na khempeuh ka sem thei hi. Hihte khempeuh ah hong it Jesu hangin a gualzo pente hi hi. Khatvei lai, a gualzo pente hi hi. Depression tungah a gualzo pente hi hi. Tun kong gen bangbang pen a gualzo pente ci ding maw? Natna tungah a gualzo pente. Depression tungah, lungkiatna tungah, Satan tungah. Lam, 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 Topa Pathian lam. na nin tai ta. Satan, khua na nin tai ta. Zawtna, khua na nin kai ta. Lungkiatna, khua na nin tai ta. Hey! Yes! Hey! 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 Ko Jesu! Ko Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Ko Jesu in, ko Jesu in, ko Jesu your new master? Jesus. Who is your new master? Jesus. Everybody sit down. Get up, get up, get up. Get up out of bed. Come on. Get up, get up. Woo, yes. Yeah. Woo, yeah. Get up, get up. Get up out of the grave. Get up, get up, get up. Get up out of the grave. Get up, get up, get up. Get up out of the grave. Get up, get up, get up. One, two, three. Get up, get up, get up. Get up out of the grave. Dan, all one more song. If you want to sing, raise your hands. Okay, please repeat after me. I'm a child of God. One more time, I'm a child of God. Redeemed by the blood of Christ. I am precious. Are you ready to praise the Lord? Yes. Yes. Are you ready to praise the Lord? Pasian tungah tua lungdam kohna siate na neihsak ding a, nai 9 le minit 10 ngai ta hi. Ahi hangin ah tuni na tangthu a khel ding hi ta teh, hong vaikhak ding hi. A masa penpen in ah bang zong na hiam ci-in ah i gen a, zon theih ding tampi om mah hi. Ahi hangin ah Pasian gam le a dikna i zong hi. Pasian gam le a dikna a zong peuhmah in ah Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna. Would you please repeat after me? The presence of God. Presence of God. The kingdom of God. The kingdom of God. The providence of God. The providence of God. Topa in ah tua tawh inn lam hong zuansak ding a, i nuntakna kibang ngei nawn lo ding hi. Buaina koi tak koih ding? Jesu khenuai ah. Nang Jesu sungah na om tak ciangin tua buainate na koi takah om, na lutungah om maw, na khenuai ah om? Na khenuai ah om hi. Focus. Topa mitsuan den in. Topa mitsuan den in. Tua mah vekpi in ah, Then Sings My Soul a cih a sak kiksa in, tua teh siate i thu a piakna tawh tuni-in a mansak hi ni. Focus. Fix your eyes on Jesus, who is your King and who is your Shepherd. He will provide all your needs. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Halleluiah. Halleluiah. A nungta kote kong biak uh Topa lungdam lua ung. 2026 July kha ni 9 ni panin ah tuni tak tan ciang dongah Topa hong tonpih a, ka sep ka bawlna khempeuh Topa nangma seppihna le nangma makaihna tawh Topa nuamtakin ah nong gualzawhpih manin lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Topa Pasian, hih khawmpi sungah Topa na tate nangman thupha hong pia in, mun tuamtuam, state tuamtuam panin pawlpi, ZCA pawlpi teng kikaituah in le kim le paam panin ah u le nau pawlpi tuamtuam panin biakpiak kikhopna ahi zongin, tuni-in ah Topa Pasian nangma nasem sia siamahte a kipan le Topa Pasian nangma kammal hong pulak na tapa Doctor Mungte innkuan ahi zongin, la lamah Topa hong makaih Topa Pasian Sia Sian a kipanin Topa nangman na tate hong zangin ah Topa tuni-in ah hih ciang nong tonpih nong gualzawhpih manin lungdamin na hehpihna kong phat uh hi. Topa Pasian inntek pawlpi ahi ZCCC pawlpi zong nangman thupha hong pia a, a sem a bawl a gim a tawlte khempeuh Topa nangman thupha hong piaksakin, hih ciang nong gualzawhpihna mabante ah mailamah Topa cidamna, ludamna le gualzawhnate nong piaksak ding nangma khut ah kong ap uh hi. Topa Pasian khawmpi hong pai na tanu na tapate khempeuh tuni-in ah Topa inn lam zuan a a ciahte zong lam tawntungah na cing na kemin inn lum nuamtakin ah cidamtakin na tungsak inla, a maban tek uh Topa nuamtakin ah a zop theih nadingin gualzawhna hong piaksak ta in. Zing cianga inn lam zuan a ciah ding na tate khempeuh zong lamkal ah buaina nawngkaina om het loin ah cidam lungnuamtakin inn lum tungin ah Topa, mabante khempeuh hoihtakin ah zop theih nading nangman thupha hong piaksak in. Sia Sian zong Topa, zingciang inn lam zuan ding ahih manin nangman na tonpih in thupha hong piaksak inla, inn lum nuamtakin tungin mabante ah Topa nangman hong tonpih ta in. Dr. Mungte innkuan zong Topa, thai ciangin ah inn lam zuan ciah ding ahih manin Topa nangman tonpih in, mabante khempeuh nangma minthan nading zop theih nadingin zong nangman thupha hong piaksak ta in. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Hih ciang nong tonpihna, nong gualzawhpihna, nong makaihnate hangin ah lungdam lua ung. Hih khawmpi hangin ah na tate adingin ah phattuamna lianpi hong hisak ta in. Na minthan nadingin ah Topa thupha hong pia inla, tuni in ah Topa Pasian, tu hun sungah Topa ka zak uh nangma kammalte, nangma phatna lasaknate in ah ka nuntakna uh hong khel a Topa Pasian aw, nuntakna a thak le Topa khanggui thak Topa kalsuan dingin na tate khat ciat thupha hong pia ta in. Ka hunte uh ciang nong gualzawhpihna lungdam hong ko ung. I Pa Pasian hong itna, hong hehpihna ahi zongin, i Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna le hong it hong hehpihna thupha ahi zongin, nisimin ah eite hong makaih den a, lam hong lak den Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho ompihna in, tuni in a khawmpi hong sim a tanu a tapate khempeuh ahi zongin, inntek pawlpite ahi zongin, Topa tuni a hong kikhawm mimal kim le sia siamahte mipi tungah na thupha tu le tawntungah nong omsak ding nangma khut ah ap in ah Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Halleluiah, halleluiah. Hai, halleluiah, halleluiah. Topa, oh, Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna thum vei cin tawh kikhen ni mate. Khat, nih, thum. Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna. Khat vei lai. Topa ompihna, Topa ukna, Topa tavuan lakna. Na ki-um maw, na ki-um maw, ko dan ni maw, ki-um ni. Topa ompihna, Topa maw. Make a circle, make a circle. Na ki-um lai. Mai tawh kilai ni maw. Ready maw. Thum vei ci ding maw, khat, nih, thum. Ready, na vekpi, na vekpi, om lo lo ding.